Nongma tombana pat mapalda asum satlingaida pat aduda nupa ama hida komla mayam ama hapladuna lakpa urami. Tombana komla sing adu chaningman khraduna amata piyu haina laurami. Hi holiba nupa aduna yaroi hairaklami. Madudagi tombana sauningladuna nung macha ama pairaduna hi du tamna thomlami. Nung aduna hi adugi mapuk aduda kok haina palami. Hi holiba nupa aduna sauraduna komla ama paiduna tombada thomlaklami. Komla adu tombagi maraibakta palami. Tomba wakhalama lakladuna nung macha ama muk paiduna thomlami. Hi honba nupa du amukasu sauna komla ama muk thomlaklami. Tombaga hi honba nupa aduga nung amadi komla gi lan ngahak tawrami. Adudagi tomba adu nokfe tawraga komla mayam adu khulladuna hi honba nupa aduda noksalamaga chatki. Hi honba nupa adu mathanda hi mathakta purok chaktuna leihokki.